Y estoy grabando. Sí. Buenas guatarmeros, aquí estamos en un nuevo video, una video reacción que yo ya he visto un poco, no la vi todo, vi más o menos un poquito, hasta acá digamos, un poco más. Y bueno chicos, me pareció que la podía grabar y bueno, está bastante divertida. Bueno, vamos a verla. Empieza así. Un día normal. Esto está de última generación, miren. Es última generación, miren. Y sigue durmiendo nomás. Y ya. Y le suena el celular. ¿Cómo hay ese relojito de la alarma? Está pulsado. Bueno. What? Suena la alarma al reloj. Y mira esto. Y después de esto no vi nada más. No vi cuando le pegó la bala. John, chill at the world. Stand down for what? Hasta a mí me acabó. ¡Ah! Ahora. ¡Ja! Ahí fue para todo. No. Ahora estoy viendo, ¿no? Había metido todo en mi cara. No, atrás un libro. Muy buena la verdad la animación. ¿Cuánto les debe haber demorado hacer todo esto? Este. Es que cada vez que le está avisando que está tarde. O sea, solo 2 minutos. Está en chino. O en inglés, no sé. Me asusté. Qué bien los sonidos aparte.
bueno, tan for what. Todo eso solo para agarrar un coso de leche. Yo también bostecé. Es igual. Marca Mesai, o sea, marca del creador. Y le suena el despertador de vuelta. Cada cosa que hace le suena el despertador. No, ahora el despertador está ahí. Manda hacha. Ah, miren. Para no esforzarse más, porque no es lo que tiene que llamar la atención, hicieron todo gris y chanchera, pero bueno. Tan fuerte. Y se va a dormir de vuelta. ¿Por qué no te levantás de una, te mojas la cara y ahí te despertás? No, tiene una carita con bigote atrás. El colmo. Aparte, no puedo ahora, Jolina. Perdón por la disculpa. El despertador, el cortometraje animado 3D. Es que tiene muchos relojes así. ¡Al fin! Despertador. El despertador, ya puse con 3D. Perdón por esto. Estoy descargando algo. Me asusté. Tuve una pesadilla. Jack-chan, wow. Dispare. Ahora. Bueno, chicos, voy a comprar, si no se escucha, les dejaré el link en la descripción. No, bueno, espero que les guste y que les haya gustado el video, ¿no? Y bueno, chicos, hasta el próximo Watermelon.